Khorok saphano Kristo bai thansa ongkheno bo borok katal ongkha kacham thangai katal phai sokphaio. Aw nini thinang khom ongnai te nini khatongmano khibiwe rwjaklak phaidi chwng chini subra Jisu Kristoni bupha kaitono hambai rwlayano. Bo belai khairogwi Jisu Kristono kwthwini mwthangwi tisama bai chungno achai rwphikha abo chungno khatong rwsugo bini duglamo hambai bai habdi tei lobma bai bini nokhlao kadi bono hambai rwdi bini mungno hamari rwdi bo nini bwkha muchungmano charathwng tei nini chapmano chabaithwng. Iko dopharokno naisigwi naidi nwng kwmangwano mwlangchadi tamni hwnba ang jora pono samung mungsa khlainai o kokno nono saphano nwng poito khlaiwi mangala. Phiaba subrayungno khatongwi naisingwi tongnairok borok phan katal mannai borok tongling haikhe bwkrang phelui kuchugo birano borok khabrung phano lenggalak borok him phano belgalak